TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa na ũthaithi waku. Ala tũendie kanisanĩ weethĩwa wĩ wa kwaĩla nĩ wa kyumwa wa matukũ 6, mwai nĩ wa 11, mwakanĩ wa 2022. Nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi kũweta silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩ kũthũkũma ene nthĩ onthe ma Masaku. Raila ĩkalĩla kĩvĩla kya ũlei nesa ũlũme, easya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Ĩtina wa atongoi ma Ũkamba kwenda Kalonzo alike silikalĩnĩ na alea, ũnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba ũilyĩ ata? Na silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩkwĩthĩwa ĩivĩtũkĩthya mbajeti ya mautĩĩo kũthooea ene nthĩ ma kaunti ĩsu mbeũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Silikalĩ sya mũtiũko nĩsyĩkwatĩw'a mũno kana nĩsyĩkwatĩtw'e mũno nĩ ene nthĩ aingĩ isionĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ nĩvatonyeka amwe ma ene nthĩ mevo ma kaunti ya Masaku makethĩwa mavathũlĩtwe nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo. Amwe ma atongoi ma kaunti ĩno matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩmendekethya kũtũmĩka nesa kwa walany'o wa CIDP kana County Integrated Development Plan kũvikĩĩa ene nthĩ isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Ũneeni wake ũyongelwa ũito nĩ ũla wolotetwe kũũngamĩa athũkũmi ma kaunti ya Masaku kana Chief of Staff Lawrence Ngovi aiweta kana isio syonthe sya kaunti ya Masaku ila syĩ mĩvaka syĩthĩwa iikwata mĩlati na maendeeo nthĩnĩ wa ũtongoi mweũ. Aa maneena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Mĩtaboni, kĩlio mbunge kya Kathiani. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa ngavana nĩ kana ve na vata mũnene wa kwĩanany'a ene nthĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku. Aelesya kana we nũminĩte na ũtembea na kũmanya kana ve na isio imwe ivikĩĩe na ũvathũlwa nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa kaunti ĩno. Tũtate tĩmbwe na Equity. Natembea katika kaunti ĩĩ yaitũ, nĩngwona kũndũ kũmwe kuma county governments ila syalikie, o na municipal councils, kũndũ mataaĩsa ũvikĩwa ĩ maendeeo. Mwĩsĩ ngewa ya Kandafu, area sya Matũngũlũ, area o na ingĩ sya Mavoko, na kũũ Yatta, Masinga, kwĩ area syĩthĩaa nĩ neglected. Na nĩvo ngwenda kwasya, katika planning yaitũ ya County Integrated Development Plan, nĩtũũthi ũ make sure kĩla kona yavikĩwa. Yĩĩ yasya kana nĩ ĩtambya kana mwolooto ũla waĩle kwoswa nĩ atongoi onthe isionĩ sya Ũkamba, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatanĩa na kwona vata wa silikalĩ sya mũtiũko nthĩnĩ wa ũthũkũmi na maendeeo. Kũlya atongoi maitũ, MCAs, atongoi ala angĩ, ona even atongoi in the region, Makueni, Kitui, everywhere, tafadhali, timbwe na inclusivity. Ti make sure kĩla kona nĩyavikĩwa. Embwa nĩ kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩtate na vinya wĩsa ĩthĩwa kĩla nyũmba nĩyavikĩwa. Areas imwe siũtiwa, ũkesa ũvika vandũ ũkew'a ta wĩta methoi nĩ kwĩmbwa areas imwe nĩsyatiwa ĩtina ĩ maendeeo. Lawrence Ngovi nake ũla wolotetwe kwĩthĩwa e ovisa mũnene wa athũkũmi ma kaũnti ya Masakũ nĩwakwata ndeto ithi sya mũnini wa ngavana mbau aiweta kana metho ma ngavana nĩmelekele mwene nthĩ wa kaũnti ya Masakũ kĩla kona, na vai ũmwe ũkwĩsa ũvikĩa na ũvathũlwa, na onthe nĩmeũvikĩa na ũkwata maendeeo na kũveta ĩteta ĩla methĩĩtwe nayo. Andũ ala maitũ me mĩvakanĩ ya Ndũnyũ Sambuku, kũya tũvakanĩte na kaũnti ya Kiambu, na kũya kũngĩ tũvakanĩte na Murang'a, Ĩthanga. Tũnaĩ kw'o, tũnoosa maoni. Kwoou mũndũ w'onthe wĩkalaa Masakũ, ngavana na mũnini wake na silikalĩ ya Masakũ nĩ kũma value. Vaikatate kwĩsa ũsũanĩwa kana mũthũkũmi ũla ũnatũaa kw'o myaka ya ĩtina nĩw'o twĩ naw'o Masakũ. Aiee, mũthũkũmi ũla wĩvo nĩ mũthũkũmi wa kĩla mwananchi atonye ũkwata maendeeo. Mũnene, mũnini, ũkwete, ũtakwete, nĩ mwananchi wa kaũnti ya Masakũ. Kwoou onthe mekuwa ũndũ ũmwe, nũndũ manakũnie kula ũndũ ũmwe. Nake memba wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa wodi ya Mĩtavonĩ, Philip Mũtũa, aiweta kana kũtũngwa ĩtina kwa maendeeo isionĩ imwe kũetawa nĩ ngusanĩsyo sya atongoi. Namo ta amemba ma mbunge ya kaũnti ya Masakũ nĩmaminĩte kwĩkala nthĩ na kũweta kana vai kĩndũ mesa ũkusanĩsya na methĩwa maithũkũma mwene nthĩ na ũmwe. Ithyĩ twĩ vamwe na twĩ ready ũthũkũma na kĩla kyaĩlĩte ũthũkũma. Twĩ oversight katika county government assembly ya Masakũ. Ithyĩ twĩ vo, kĩla kyaĩlĩte tũkaneenaa na tũkekalanasya tũkakũlany'a ĩ kyaũ kyaĩlĩte. Na nĩ ready nye taĩsa kwĩtwa ĩ UDA ũthũkũmana na kyama kya Wiper na ajumbe ala angĩ ma assembly ya Masakũ. Tũthũkũme ona ĩla tũkwaa ivĩla sya county government ya Masakũ. Tũnathũkũmie ta team. Watala ve andũ mokaa me independent, mataĩlĩte either me katika committee, mataĩlĩte either me machea, na manatw'ĩkie machea, kwĩ kwonany'a unity katika county government ya Masakũ. Ona andũ amwe manookĩte kyama kĩmwe, ĩmatw'ĩkie chair wa committee. No ũseo tĩatĩĩe na tĩiatĩĩa ũw'o, andũ maitũ maikakũwe ithekanĩ, kana namo andũ angĩ maikoke membwe me andũ me create squatters, artificial squatters, mokove na andũ maitũ. Na ndiasya itheka nĩ very emotive. Na number two, kĩtheka nĩkyaĩlĩte imbwe na integrity. Integrity nĩ maanisha ata? Ũkethĩa anybody aiũa kĩtheka katika county yaitũ ya Masakũ, ndeĩsaa mũkasu ũmwe andũ mooka malike wĩsethĩa nĩmavukuswa. Na ala Ũtanu wa mwene nthĩ nĩ kũvikĩwa nĩ maendeeo kĩla kona, ũndũ atongoi methĩĩtwe maikũlany'a ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntinĩ ĩno ya Masakũ. Kuma vaa Mĩtavonĩ nĩ kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Tũendeea nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ndongoi ya ODM na ũla nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga kwosa mwanya wake nesa wa kĩvĩla kya ũlei. Gachagua, ũla wathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Ruto ĩyĩsa ĩtĩkĩla ũndũ wa handshake, nĩwaweta kana Raila wĩa wake nĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathũkũma mwene nthĩ, vala wenda Raila athyũmũĩe maũndũ ma ũteti ta mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aitongoesya ndongoi ingĩ sya kĩũteti ungu wa mwavuli wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIPCA ũla wĩ Kenol, kauntinĩ ya Murang'a, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga kwa kĩla waweta Odinga ta ũendee kũkosoa matambya ma silikalĩ ma kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kala ũnaĩ ũmwe wa ala manaunĩie ngũ mathĩna ma nthĩ ya Kenya kwa kũtia wĩa wake wa kũtongoesya ũtongoi wa ũlei na kũthi ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ mũvĩtu wa Uhuru Kenyatta. We also invite him and urge him to take his rightful place in the opposition. Kama hangetoka upinzani, akakuja kukoroga serikali, angesimamisha mambo mingi sana. Hii maneno ya extrajudicial killing haingeendelea. Maneno ya state capture haingeendelea. Maneno ya conflict of interest haingeendelea. Maneno ya wizi ya pesa ya umma haingeendelea. Vala ĩvĩe thoko ũtonyekanu wa Raila Odinga kũkethany'a na President William Ruto na kũthũkũma me ngwatanĩo, Gachagua wenda Odinga kũsyokea mwanya wake wa ndongoi ya ũlei na kũkosoa silikalĩ ĩla yeeka makosa, ĩndĩ ti kũkosoa kĩla ĩtambya yooswa nĩ silikalĩ. We want to urge the former Prime Minister, please, we want a strong and vibrant opposition to keep us in check. Please, Mzee, take your rightful place as the leader of opposition and provide oversight to our government, keep us in check, correct us where we are wrong, and criticize whatever you think we are not doing correctly. That is your work and that is a good job. Umepewa hiyo kazi na Wakenya, tafadhali fanya kazi yako na uendelee na hiyo kazi ya kuuliza maswali, and we shall take it nicely ukifanya kazi yako, because that is your work. Gachagua aũngĩithye ĩtheka wendekethyo wa Odinga wa kwenda ũkunĩkĩli ũla ũtwaĩwe ĩũlũ wa ũaani wa ũvathũkanu na mĩao, ũla ũnatwaĩwe ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtu nĩ ikundi yĩ mwanya mũvĩanĩ wa ĩsalũ wa DCI. Wa ũkunĩkĩli ũũ kũtwaĩwe nĩ ikundi ya nthĩ sya nza, Gachagua aiweta maovisa ala manengetwe kĩvalũa kĩĩ va Kenya ta mena ũtũĩka wa kwĩana kũthũkũma kĩvalũa kĩĩ. Ĩno ya extrajudicial killing. I want to tell the leader of official opposition, we are not going to invite the Scotland Yard here or anybody else. Our officers, the police service is competent, it will work on that matter. All we want is our officers to be professional. Gachagua ũngĩ ĩsyokelele ũneeni wake wa kana silikalĩ woo e na President William Ruto ndwĩsa kwambĩĩsya makoani kwa ateti ala me ngwatanĩonĩ ya ũlei ya silikalĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti. And going forward, that is what we want. Ukiambiwa uwekelee mtu makosa ya uongo, mashtaka ya uongo, unakataa. Because that is the way a police service should be run. So we want to tell our officers who are professional, you have our support and will protect you to do the right thing. Na sisi hakuna siku tutamwambia wekelea fulani makosa, shitaki fulani na maneno ya uongo. Serikali ya William Ruto inafuata sheria na inafuata katiba ya Kenya. And going forward, that is the way this country will be governed. Ngavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, ũla wa Kirinyaga, Anne Waiguru, na mũmbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩ katĩ wa ndongoi ingĩ sya kĩũteti ila syavika kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Tũendeea nĩ kana ĩtina wa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta kana we ndeũkwatana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla nĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, o na kwĩthĩwa akũlĩtw'e vanene nĩ amwe ma atongoi ma Ũkamba akwatane na Ruto. Yo ũnĩ wa ũteti wa ĩlembeta ya Ũkamba ũilyĩ ata? Kwa mĩthenya mĩvĩtũku nĩvonekete ndongoi ya ODM Raila Odinga alikĩte vanene kũlũnga silikalĩ ya Ruto, o na kwĩthĩwa aingĩ manekwatasya kana nũkũthyũmũĩa maũndũ ma ũteti. Ũũ nĩ wonany'o wa kana Raila akeethĩwa ĩlevenĩ mwakanĩ wa 2027, vala namo atongoi ma kyama kya Wiper mawetete kana Kalonzo akeethĩwa o nake ĩlevenĩ kũthimana vinya na Ruto. Ũnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba ũilyĩ ata kĩ ũteti? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga yĩ ngũnũ kũkwata kaa ka silikalĩ ya Kenya Kwanza ũthũkũminĩ wayo, ũũ ekya nake aitũngĩthw'a. Kwa hivyo nyinyi wana Kenya Kwisha au Kenya Kwanza, timizeni ahadi yenu. Ahadi ni deni. Tumesema punguzeni ahadi bila kuleta mzigo zaidi kwa Wakenya. Wewe kaa kwa upinzani, uulize maswali ukiwa huko. And we don't need your advice, mzee ya kitendawili. If we need advice, we know where to get advice. Ũsindi wa President William Ruto ũnyuvanĩnĩ mũnene mũvĩtu ũnavundĩisye ateti aingĩ kana savalĩ ya vaasa yambĩĩwa tene. O na yusĩa itulumwata ĩyũmbanĩaw'a tene, na nĩkyo kĩtumi yu mwei ũmwe ĩtina wa Ruto kũĩthw'a kĩthitũ, ateti mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩmasyokie ĩngĩ kĩng'ang'anĩ kya ũteti. Nĩneenea ndongoi ya ODM Raila Odinga na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Tũendeesye na siasa. Nyie nĩnaendie na my party leader kũndũ kweetwa Tharaka Nithi. Na twĩ kũu, vandũ vetawa Kathũkana, ananeena asya, Ruto nũnamũsomethisye ĩsomo ĩseo. Ĩla Ruto atw'ĩkie deputy president, ambĩĩie siasa immediately sya kũtw'ĩka mũsumbĩ from 2013. Ithyĩ ta kyama kya Wiper, twĩ clear kana Ngai atũnengete ũima wa mwĩĩ na akanenga mũtongoi witũ thayũ na ũima wa mwĩĩ na akamũsũvĩa. 2027, Kalonzo wa Musyoka akeetya kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya, na ndakethĩa akwĩtya kĩvĩla ibahatisha. Myakanĩ ĩĩ ĩtano yũkĩte, Raila na Kalonzo mena kĩvalũa kĩnene kya kwĩkĩa silikalĩ ya Ruto kĩthiminĩ. Kumĩla kwoo elĩ kĩwanzanĩ kwĩna thĩna mũnene ngalĩkonĩ ya Wiper, ĩla yĩna mũĩkĩĩo nĩ ĩvinda yu Raila Odinga na aatĩĩi make matũnge kw'oko ngalĩkonĩ ya Kalonzo, ĩtina wa kwĩthĩwa anaũngamie na Raila savalĩ itatũ sya kũmantha ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2013, mwakanĩ wa 2017 na ũnyuvaninĩ ũũ mũnene mũvĩtu wa mwainĩ wa nyanya. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Tũnatwĩe na kĩndũ kĩtawa Raila the fifth. Na nyie, kala kĩndũ ka kũtini mũkenda ata, ka letio, kakwa ndakatilĩkĩile vau kwa fifth. Ethĩwa Raila eo savalĩnĩ ĩngĩ ya thanthatũ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, vakethĩwa mũtiani mũnene wa kũmũkwata mateka Kalonzo ekale ĩtina wake ĩngĩ. Ya mũthya kwa Kalonzo kũthengeea ũsumbĩ yaĩ katĩkatĩ wa mwaka wa 2008 kũvikĩĩa 2013, ĩvindanĩ yĩu e mũnini wa mũsumbĩ wa president wathyũmũie wĩa mũtũtia Mwai Kibaki na President William Ruto. Ĩsavunĩ yake ũteti wa oyu kũka kũvikĩa mwaka wa 2027, enda mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ, no kana yĩkaaĩthĩwe na yĩsilya ya kũlilikana Kalonzo ethĩwa akethĩwa ĩlevenĩ we mwene kana ĩtina wa Raila kwa ĩvinda yĩngĩ. Kĩĩ eanĩisye kwa kũnengana myanya ĩtatũ ya maminista na ĩngĩ ĩna ya maminista atĩnĩka, yaani ma PS, na no ĩthaa avanĩĩe kwongela myanya ya Akamba silikalĩnĩ yake nthĩnĩ wa myanya yũkĩte ya silikalĩ ya maminista ũngamĩi, CAS, na maambasada syumwa mbũthũ syũkĩte. Ma PS ala onthe ũsakũie, aingĩ maumĩte mbaĩ ilĩ sya Kenya. Yu ũnengetwe tũmũndũ tũtatũ kana tũna Ũkambanĩ, ũriwadĩwe kyaũ? Andũ atano ate Moi watw'ĩkie ũu, na yu ũkwĩw'a o Mũkamba wĩ na kaũ, na yu ũkwĩw'a twĩ na kingpin wa Mũkamba ũkũvũa Ruto. Hapana. Ita andũ angĩ ta Nimrod nĩtũkũngama. Ona ethĩwa ũkũ kingpin wumie ũkũ, nĩwaĩlĩte shut up. William Ruto athũkũme Akamba. Na tĩĩthĩa tũvũa ngũ isu. O twĩkũlya mũsumbĩ, ĩvinda yavikĩĩa ya maparastatal, ma chairman, ĩvinda yavikĩĩa ya maambassador katika ministry ĩla ĩnengetwe Governor Alfred Waziri yu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata maambassador, vile vile nĩtwakwata ma chairman na madirector ma parastatals na ma CEO ma parastatal isu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyasyoka vala yatũaa silikalĩnĩ. Twĩw'a twĩ recognized katika silikalĩ, nĩkũlya Akamba ma support silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto, nũndũ tayari nĩwonanisye kw'oko kwa kwenda kũ walk this journey na Akamba, na nĩmambĩĩe realize syĩndũ ila ũnaweta, anawetaa sya w'o. O kĩĩ kĩ o vo, ve na nzikayo ingĩ sya kũmũtila Kalonzo thayũ Ũkamba, ila isukumĩĩw'e nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, na ũla waĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui, David Musila, kĩeleelonĩ kya kũmwaka na kũmũtw'ĩkĩthya mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnston Muthama, tawe mũneeni wa mbaĩ ĩĩ, kwa kũmũnenga maũkũmũ ma kũkitĩa mbaĩ ya Mũkamba na kũmũtw'ĩkĩthya itho ya Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ. Wale wanaona kama Ruto sio rais, mimi nataka kuwaambia, watangojea hiyo mvua Muthama alikuwa akingojea na wenzake kina Raila na kina Kalonzo, ikanyesha ikapita, ikaja ingine ikapita, bado Uhuru anatawala. Mwisho Ruto ameingia sasa. Itapita, itanyesha, na hakuna kitu itashtua Ruto, na atapeleka nchi hii mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naĩ democratic right ya mũndũ yoyote kwĩalign na mũlengo wowote wa kĩsiasa. Lakini nĩ ũkwatha kĩ, ona Mũsumbĩ Ruto e State House, nĩwĩsĩ mwene kwale Ũkamba etawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Manayo, ningĩ nĩ kũ kĩndũ mambĩie siwo. Ketha manamanza o mũndũ point man wa Ũkambanĩ, manayo na Muthama, e chairman wa, national chairman wa UDA. Anamaete ivĩla siana ata kuma Ũkambanĩ? Na ũw'o nĩ kana ũsumbĩ ũyoseka nĩ vinya wa mbaĩ ĩmwe. Nzĩa nzeo ya Kalonzo kwa oyu kũkwata vinya masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ Raila na aatĩĩi make kũmũkwata mbau, nĩkwĩthĩwa anyanya ma tene ma ũ Kalonzo, Musalia Mudavadi oyu nĩ minista mũnene, na Moses Wetangula nĩ spika wa mbunge ya katĩ, onthe ungu wa silikalĩ ya Ruto. Nationally, Wiper Democratic Movement emerged as a parliamentary party stronger than ever before. Kwa hivyo ya nini sasa kuogopa? Ya nini kutetemeka? Ĩkũlyo yĩĩ nene nĩ w'o ũnĩ wa Kalonzo ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ kana nza wa ngwatanĩo ya Azimio nĩ wĩva? Kwa ĩvinda yĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ nũwetie we mwene nthĩnĩ wa myaka ĩĩ ĩtano yũkĩte ndeyũmbanĩtye kũlikya thaai syake silikalĩnĩ ya Ruto o na vanini. Mimi nakuomba tafadhali, mheshimiwa, kuja kwa serikali, tusaidie hawa watu wetu. Na sisi kwa hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, hatujui nani atakuwa the next president. Sasa tunakutuma Mike Sonko, kwenda mwambie huyu rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Si namna hiyo? Sisi tumesema tumekubali tutafanya kazi kama wapinzani. Kalonzo wa Musyoka kũthi kũlikana na William Ruto, ate amũsapoti siasa syake, nĩ kũmina Kalonzo wa Musyoka, na nĩ kũmina mbaĩ ya Mũkamba. Ndilivotea ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mwendeesye na ũnene na ũnene vaya ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa. Kwoou vilingi wa maũvoo wa saa 3 wĩkũkĩa saa 3 siũngamĩte. Twĩendea nĩ kana mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Makueni, Engineer Jackson Ndolo, nĩwaĩkĩĩthya kana kyumwa kĩĩ tũkwata nĩmeũvĩtũkĩthya vajeti ya mautĩĩo ya kũthooea ene nthĩ mbeũ ya ũvanda ya lato wa silingi milioni 150, ũvathũkanu na mbeũ ya milioni 300 ĩla ngavana ũnathanĩte vau mbeenĩ. Nĩwenda ndongoi na ene nthĩ ma Makueni makwate mbau silikalĩ wa Mũsumbĩ William Ruto, na vala wakathĩĩa ĩtambya ya Mũsumbĩ nthĩnĩ wa kũnengane kana ũnengani wa myanya ya ũminista na PS silikalĩnĩ wake. Kavindanĩ kau nake mũsomi na mũtai wa maũndũ ma ũtongoi, Doctor Wambua, ayenda ma MCA ma Makueni malike silikalĩnĩ na kũthũkũma na Ruto, na vala waweta kana nĩ ĩvinda mbaĩ na ndongoi sya Ũkamba kwa oyuyu kwĩtĩkĩla kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Engineer Jackson Ndolo, na ũla nĩ MCA wa Ũkĩa na vangĩ mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ wendeew'a Deputy Minority Leader, nĩwaĩkĩĩthya kana kyumwanĩ kĩĩ tũkwata, ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Makueni mekwatĩwe kũvĩtũkĩthya bajeti ya mautĩĩo ya silingi milioni 150 kũthooea ene nthĩ mbeũ, ũvathũkanu na kĩla ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior wathanĩte vau mbeenĩ, na vala wawetete kana methooea ene nthĩ mbeũ ya silingi milioni 300, sub-ward syonthe syĩ 60, kĩla ĩmwe ndĩkwata mbeũ ya milioni 5. Ũũ ũka kavindanĩ kala mbua yambĩĩsye ũkũsĩĩwa isio kauta vaa Makueni, ene nthĩ makĩtiwa na maũkũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũneeni wa ngavana, na ũla yu wambĩĩsye kũtw'ĩka watho ũte meko. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ nĩwaĩkĩĩthya kana kyumwanĩ kĩĩ nĩkyo meũsyokea syĩkalo na kũvĩtũkĩthya bajeti ĩsu, ũndũ ũla nĩ wonany'o mũtheu kana mbeũ ĩno nĩkũselewa ndĩvikĩa mwene nthĩ. Na nĩtũnavĩtũkĩthisye ta mbunge ya Makueni, ngavana witũ, kĩla ward nĩkũkwata mbeũ ya milioni 5. Na nĩtũvĩtũkĩtye wa kelĩ, nĩtũũthi tũvĩtũkĩthye bajeti nĩ kenda ngavana witũ ethe e na ũweso wa kũtũmĩa mbesa isu amũũĩe mbeũ, na we nũtũpromisĩie kana kyumwa kĩu tũũkwata kĩithela, andũ nĩmeũkwata mbeũ, nũndũ yamina ũvĩtũka vu, ĩtĩĩtha yĩ na ũtethyo kũũ kwitũ. O ĩngĩ, MCA ũũ wa wodi ĩno ya Ũkĩa nĩwakathĩĩe ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya wai wa mawĩa ma ũminista na andĩki ma maminista, na vala wasya kana ĩtambya yĩĩ nĩ wonany'o mũseo kana Ruto ndena kũvathũla nthĩnĩ wa kũseũvya silikalĩ wake. Nĩngwenda ũtũngĩa President witũ, His Excellency Doctor William Samoei Ruto. No kwĩtha mũtesi kana vaa kwitũ nĩtũnominĩtiwe permanent secretary kuma vaa kwitũ kĩsio kya Ũkĩa ward. Na nĩtwaĩle ũtũngĩa President ũsu witũ mũvea wĩ mwanya, nũndũ tũnoonaa ta tũtelika serikalĩnĩ. Akamba, no nginya tĩmanye ũndũ tĩkwĩkala nĩ kenda tĩtetheke Akamba. No nginya tũlike serikalĩnĩ. Kavindanĩ kau, mũsomi na mũtai wa maũndũ meũkony'a ũkwati na ũtongoi, Doctor Morris Wambua, nĩwenda ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Makueni kũkwatana na kũthũkũma na silikalĩ wa Ruto, na vala waweta kana nĩ ĩvinda ya ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũthũkũmana na silikalĩ wa Ruto, nongi kũkwata maendeeo. Kam mheshimiwa, ndo, nĩenda ũkwĩsũva. Kuma oyu ona thi ona ma MCA ala angĩ, etha nĩvatonyekana ma Makueni. Tũsupport silikalĩ ĩla yĩvo. Na tũyũkama na silikalĩ ndi. Mũndũ wa kũtwĩa twĩvetanga ũtee na tĩkala vandũ tũmwe, vaitonyeka kĩndũ kya kũsu. Vaingwa mũndũ ũtwĩkĩe ngunĩko na eka katũvingũĩa ĩla wenda. Na eka nĩmũtavye, eka nĩmũtavye andũ ma kũu kwitũ tũyamba kwĩvanga nĩtũũthĩna. O na oyu ala mũkatwa mũtavye nyie nĩw'e mũyo nĩ ndola, kũna mĩndĩ nĩndĩ witĩla. Ata mũkatwa mũtavye yu mume silikalĩnĩ, mũiketĩkĩle ngewa ya silikalĩnĩ. Ngewa ya kuma silikalĩnĩ, ngewa ya pomwe na vayetwa ĩthele vyũ. Na mũyũlwa yo. Na mũyũlwa yo vyũ. Ve ũmwe na vayetwa tĩkana kwĩna thĩna wingĩ vĩto. Nĩw'o kwĩna nzaa, nĩw'o asema na kuma kwetwa kwene yo ana mwĩĩ watĩ, pomwe na vayetwa vaingwa kĩndũ kĩta ũu. Kĩndũ kyu nĩndo kĩvoyea Ngai vyũ, tumwe nĩ ndaimoni yokosu. Na mũndũ ũla watwĩkĩie mbisũnĩ yokosu na avinga, tumwe mbisũnĩ tũkolea, ndĩkĩse mbele mbisũ towaa. Aa elĩ maneenea o kyathĩnĩ kya kĩ-mũsyĩ kya MCA ũũ wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, kĩla kyeethĩwa kũya Kaiti, kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nyie nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ? Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba wungũrũ wungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee ka mũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, tivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendany'e ĩmwe. Atongoi nĩmakũlw'a kũtetheesya ene nthĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, kũsũvĩa kwasya mũthanga kana kwĩvetana na mĩisyo na mbanga ila itonya umanwa na wanangĩko wa kĩw'ũ kĩla kĩũsembela nzĩanĩ kana masokonĩ. Ũkũlyo ũũ wakũlw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ makonetye nĩma kauntinĩ ya Masaku, MCA Charles Mbuva, na ovisaa mũnene wa maũndũ ma malelũ na myako Justus Kasivu, ala methĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua kũthũima na kũsisya kũla kwĩna wanangĩko wa ĩlungu yĩasa kumanwa na kĩw'ũ kya mbua. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwa ĩlungu yĩasa, ene nthĩ isionĩ sya Kawĩthei, Kĩomo, ũndũ ũmwe na Kakũyũnĩ, ila syĩ Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Masaku, nĩmethĩĩtwe maikũlya kũthĩnĩkĩwa kwa mawĩthyũlũlũko kĩsionĩ kyoo, na mũno mũno kũkonya ĩtw'ĩku ĩla yĩetetwe nĩ wanangĩko wa mbua kĩsionĩ kyoo. Na yu MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma nĩma nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ eweta kana vai vata mwene nthĩ akaendeea na ũthĩnĩka na kũendeea na ũlalya mũthanga kũthi ĩtheka ĩvindanĩ ĩla ya mbua na kũtia mwene nthĩ thĩnanĩ. Kuma Kathana, Mũkunĩke, Kawethei, Mbusyanĩ, Kakũyũnĩ na Kĩomo. Ve vata ũmwe ene nthĩ methĩĩtwe makĩnzukuma mũno ta MCA woo, ũla nĩ wa ĩtw'ĩku yĩĩ, tĩyĩtaa ĩtw'ĩku ya kwa Nguta. Ĩtw'ĩku yĩĩ yĩendee na kũneneva na kũmina lelũ ũũ, ũla nĩw'o ũendete kĩthiinĩ kya Kakũyũnĩ kya Kaawa. Lelũ waĩ mũnene, nũnesĩlaa makasya, na yu ũkĩte ũvika vandũ wĩthĩe ĩkasya yĩtonya ũvĩta yĩtwaĩte kaawa kĩthiinĩ. Kwĩanana na Charles Mbuva nĩ kana waki wa lelũ kĩsionĩ kĩĩ no watumie kĩw'ũ kĩvikĩa na ũsembela ũkalĩkonĩ ũũ na kũete wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko, na kũvikĩa na ũtambaĩkya ũkui wa lelũ ũla ũtonyelete kĩsionĩ kĩĩ, vamwe na kũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ma nĩma na angĩ ala mekwatĩtwe nĩ ene nthĩ. Lelũ wa kuma Kathianĩ kũika Ngundo, ũla wĩsĩle vaa Kakũyũnĩ weekĩiwe lami, woombanisye kĩw'ũ kyonthe kĩla kyasokoa Kakũyũnĩ. Na nĩmwĩsĩ lami ndũnyusaa kĩw'ũ, kwoou kĩw'ũ kyonthe kyasemba na lami, na kyooka kwathũkw'a. Kyaathũka naturally nũndũ vau ĩvo kĩtheo kĩng'okele waathũkĩla ka access road kau ka kwa Nguta. Kwĩthĩwa kũkua kwa mũthanga kĩsionĩ kĩĩ na kwĩkĩa ĩtw'ĩku yambĩĩie kwongeleka o kĩla mwaka na kũlea ũthĩnĩkĩwa na atongoi. Eweta ĩngĩ kana wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kwĩthĩwa maninĩwe nĩ mbanga. Kĩla mwaka yĩtemũkaa kĩlio kĩnene na yĩendee na kũlika kũndũ kũmwe yĩ na ũliku wa kalivu futi 20, na ũthanthau nũendee na kwaama yu kũvikĩĩa almost mita 5 kana 6. Kwondũ ũu ene nthĩ nĩmanakayie mũno, mambĩa nzĩa yoo nĩ ũthela, na yĩvika vandũ yĩtw'ĩke mũisyo. Nũndũ nĩmwĩsĩ syana no kũthaũka o siluutana syumĩte sukulu, na kana kang'oka ũliku wa futi 20 nĩ kũũmĩa mũno. Ĩngĩ ethĩwa ayosa ta ngelekany'o nzeo ya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwasũvĩka na mũthanga wa mwene nthĩ ndũnavikĩa na ũkwata wasyo kana kũete mbanga, na kũtetheanĩsya na ovisa wa waki wa malelũ na myako kuma kaũndinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ĩtw'ĩku yĩĩ nĩyavikĩa na ũlindwa na kũsũvĩa mũthanga wa ene nthĩ. Ofisa wa malelũ na myako. Twooka vaa tũtũmĩtwe nĩ Her Excellency Governor, tũkosisye ĩtw'ĩku yĩĩ, na nĩtwayona na twooka na team ya engineers, na nĩmatũtavya ũndũ yaĩle kwĩkwa, na nĩtũũtũnga ripoti ĩsu, na within a week nĩtũkwambĩĩa kũseũvya ĩtw'ĩku yĩĩ nĩ kana wĩthĩe lelũ ũũ no ũtũmĩke nesa. Ũndũ ũu nĩteeka mũvango nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte, nĩtĩkwambĩĩa ũthũkũmi wa kũripea ĩtw'ĩku yĩĩ yĩikaendee na kũya ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kwondũ ũu, nũndũ nĩteeka, nĩtwaelew'a nĩ the technical people. Kuma Kangundo kaũndinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩthi maũvoo angĩ ma mbanga nĩ kana ndeke ya akua nĩvalũkile ĩianĩ ya Victoria kũya Tanzania, vala ĩkũtata kũvũĩla kĩsesenĩ kya ndeke kya Bukoka. Kwĩanana na maũvoo nĩ kana ndeke ĩsu yĩkuĩte andũ 43, na vala 19 nĩmo meũwetwa ta matiiwe nĩ thayũ, na amo 26 mavikĩĩa na kwĩtoanwa kuma mbanganĩ ĩsu. Ndeke ĩsu yumĩte Dar es Salaam ĩitw'ĩkana ĩvalũkile kumana na mbua mbingĩ na wanangĩku wa nzeve. Jamani, jamani, ajali. Yo, tumepata ajali. Kũngĩ nĩ kana wia nĩũendee na kwĩkũmbĩla kambi ya akimbizi ya Hagadera ĩla yĩ Dadaab, ĩtina wa kĩko kĩmwe vala mũndũ ũme wa ũkũũ wa myaka 22 ũtonyiwe na kavyũ nginya atiwa nĩ thayũ ĩtina wa ithokoo kumĩla katĩ wake na mũndũ ũngĩ. Asu elĩ mewetwa kwĩthĩwa na ivathũkany'o vala ũsu ũmwe ũtonyiwe na kavyũ na vala ũsembie, ũla ũtonyanie na kavyũ asembie kwĩvitha kĩsesenĩ kya volisi ĩtina wa kwĩthĩwa ayenda kũvithũkĩwa nĩ ekali ma kĩsio kĩu. Tumekaa hapa siku nne bila kupata manini, usaidizi yoyote, hatujakula, hatujakunywa, watoto wetu ndio hawa wanakufa njaa, sisi hatuna amani. Tumeambiwa hata hapa si Kenya, hapa ni refugee, tunafaa kuwa tuende huko kwetu, huko Meru. Hata tumechukuliwa kila kona, tumechukuliwa kama maumbwa, hatuna amani, hata kukula peke yake ni shida. Vitu zetu mahali tulikuwa tunakaa huko vimechukuliwa, hata sijui ni milioni, mamilioni ngapi, manyumba imevunjwa, manguo zimekwenda, hatuna hata nguo ya kuvaa. Sisi hatukuwa kwa hii shida. Tumekujiwa kwa nyumba na Wasomali, tukakuja tukavurukwa huko, mtu wote anapatwa anaumizwa. Kuna watu hapa wameumizwa na hata hawapelekwi hospitali. Sisi tunaomba serikali ya Kenya hivi, hapa tumeambiwa si Kenya. Sisi sasa turudi kwetu. Mwenye anataka kurudi kwao aingie kwa gari apelekwe mpaka Garissa. Je, nikuulize president wa Kenya, tukirudishwa Garissa, nini itatupeleka huko? Tushanyang'anywa mali yetu. We Gideon Muriungi, nakuuliza, nishakuchagua nikakupea kura yangu. Sasa wewe, sisi kama maskini wa Mungu, mtoto wangu kama huyu analia, mimi niko hapa nalalia mchanga, tunanyeshewa na mvua. Wenye kijana yao aliuawa, ni kweli aliuawa, lakini hakuuliwa na hao watu wote. Aliuliwa tu na raia mmoja, na huyo raia mwenye aliua ako katika mikono ya serikali. Sasa sisi kama Wakenya, tulipojaribu kuongea na viongozi ama tulipoongea na OCPD, alisema tu ile kitu anaweza saidia sisi ni kututorosha ama atuondoshe hapa. Lakini sisi tunashangaa, tunaondoka hapa aje? Vitu zetu walitufukuza, wametuumiza, mpaka mimi nimepigwa, nimeumizwa vibaya sana, hata nilikuwa hospitali. Yesterday at around 2 p.m., there was an incident that happened at Hagadera refugee camp, where one male adult stabbed a Somali male adult with a knife since they had a dispute. The victim was rushed to hospital within Hagadera, where he was pronounced dead on arrival. Kaunti ya Mombasa yĩ ngwatanĩo na silikalĩ nene nĩmatetheesya ekali ma Kilifi kwĩnza yũa kwa kũmanyaĩĩkĩsya lĩu kwa andũ 150,000. Ĩseso yĩĩ yĩtwaĩĩw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa lato wa nthĩ Salim Mvurya vamwe na ngavana wa Kilifi Andrew Mwadime. Na tulipata tuko na population ya 150 ambaye inahitaji chakula. Na pia mifugo yetu imeathirika kwa sub county zote, hata kule kulikuwa na food basket, mifugo imeathirika, na tulipeana mapendekezo yetu kwa ile commercial offtake na offtake ile ya ndani hapa. Figures zile tumepewa kwa wakati huu ni kidogo, 420 for commercial offtake. Hiyo ni kidogo, tumeweka pendekezo ndio iongezwe. Vile tunavyoongea sasa, ukienda kule Wundanyi, watu ndio wanaumia zaidi. Ukiangalia pale the food basket of Taita Taveta, kule Veruga, Kishenyi Dam, haijawahi kukauka, sasa hivi wanapelekewa maji na water bowser. Na tumefanya estimation, tukipata kama 1 billion, Wundanyi tutengeneze ma check dam. Na hii milima yote check dam, maji itaregea kama zamani na ianze kutiririka vile kulikuweko. Tunakuomba waziri, katika zile valleys pale, tukitengeneza check dam kubwa, Mheshimiwa Waziri, hawa watu watakuwa ni matajiri. Tukio kama ile ambalo limetokezea sasa hivi, hili janga, najua halitaonekana tena. So naomba tushikane kwa hayo na tuende mbele sote kwa pamoja. Wale ambao wana umri wa juu kuliko sisi hawajaona janga kama hili. Safari hii tumepata janga kubwa ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa maji, na ndio maana rais wetu William Ruto akasema kwamba hakuna Mkenya ambaye atabaki kulala njaa kama Na ĩndĩ kaunti ĩsu ti ya Mombasa, ĩndĩ nĩ Taita Taveta. Twĩendeea nĩ kana vena vata mũnene wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũkwata mbau maũndũ ma inengo na kũkĩlya amũika ala aingĩ moo maendee na ũthĩna nĩ mawĩa, o na kũtw'ĩka mena inengo itonya ũmanenga ũkwati. Ũumbũlwa nĩ mũtaalamu ũmwe wa maũndũ ma wini na ũla mũno ũthaũkaa mũio mũthemba wa mbeve, Ian Matheka, na ũla wenda silikalĩ kwaka inengo vandũ va kwatha amũika myanya ya mawĩa ĩtakesa kwoneka. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa. Kwĩanana na Ian Matheka, na ũla ũthookaa mũio mũthemba wa mbeve, nĩwaelesye kana vena vata mũnene wa silikalĩ na atongoi onthe kuma silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaũnti kũĩkĩĩthya kana nĩmaaka inengo na kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmetha mayĩaka kĩũkwati na kwĩmanthĩa mawĩa. Nĩ kĩla ndonya ũkũlya kwa atongoi, tũ support talent. Talent yĩvo, kĩndũ kya mbee, mũndũ ũũ e busy, etha ĩsa kwĩthĩa engaged nthĩnĩ wa drugs, ndevo ĩngĩ, na either ena good reputation even to the coming generation. Na twamina kũ empower talents, wona ona syĩndũ ingĩ mbingĩ syamina ũvingũka. Nũndũ etha mũndũ ũũ ndeĩ na wĩa, nĩ wa create employment through the talent, na pia to other youths, ala ũkwĩtha ndethe e vamwe namo, wĩthĩa no makwata opportunity na platform ya kũma engage. Wĩthĩa etha mesa kwĩthĩa engage in crime, drugs, maivo ĩngĩ. Matheka ĩngĩ nĩwaelesye kana ethĩwa inengo ta ithi nĩsikakwatwa mbau, amũika aingĩ na ala maendee na kwĩsĩla mawĩtonĩ me kĩvathũkany'o na aingĩ moo kwĩtha mayenda kwĩyumya thayũ, o ũndũ ũmwe na kũlika mĩtuonĩ ĩngĩ ta ndawanĩ sya ũmila, makethĩwa matonya kwĩyaka na kwĩvetea mesilya asu. Ndenda atongoi kwosa ũndũ ũsu na ũito na kwĩtha maikwata mbau inengo, na mũno mũno vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Inengo ta ithi nĩsyaĩle kũola mũno in a high percentage ya crime na depression. Nũndũ kĩndũ kya mbee, depression yetawa kyaũ? Ĩla wĩ idle na ve kĩndũ kĩũkũthĩny'a mũno, ndũ end up kũsũanĩa kĩndũ kĩu, na even ndũ opt kwĩka maũndũ ala ũtwĩaĩle kwĩka. Lakini etha wĩ mwana soka, nĩwaivaya kĩwanzanĩ. Ĩla ũthaũka, nĩwaunya masũanĩo asu wĩ namo. Etha wĩ mwana muziki, nĩwathi vaya, nĩwaina, nĩwa play maybe an instrumental, nĩ ya kũsenzya ala mawazo wĩ namo. Etha wĩ o dancer, wasũnga vaya ala masũanĩo wĩ namo, nĩwaunya. Kwoou nye kĩla ndonya kwasya, through talents, depression na stress no syĩ reduciwe. Nĩw'o inengo nĩũnenga amũika aingĩ wĩkwatyo na kũmaveta mathĩnanĩ maingĩ ta ma kũkosa mawĩa na kũsonzomwa nĩ mesilya, ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno. Yu ĩvindanĩ yĩĩ amũika aingĩ maendee na ũmantha mawĩa, ũkũlyo nũendee na kumw'a kwa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ o ũndũ ũmwe na ĩla nene kũĩkĩĩthya kana amũika ta atha nĩmeetha maitetheew'a nthĩnĩ wa kwaka inengo syoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Wow. Silikalĩ wa kaũnti ya Mombasa nũvanĩĩe kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũvinga isio sya kwĩkya kĩko 17 ĩũlũ wa 32 nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwa ene nthĩ ma kaũnti ĩsu. Ũu wĩkĩtĩka ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Mombasa kwathana mĩthenya 100 yake ya ovisi kũĩkĩĩthya kũvingwa kwa isio sya kwĩkya kĩko ũvathũkanu na mĩao. Sorry, sorry. Na mita namba yako ni vile vile. Kwa kule nyuma. Na lengo letu ni kwamba mwanzo tuhamasishe jamii, kusensitize them on the importance of keeping the environment clean. Na pia, another very important thing we are doing is we are trying to encourage community volunteership. Sana sana ukiangalia hapa waliojitolea wengi sana ni youth. So we are trying to engage the youth ku offer their services to the society and na pia wao tutakuwa tumewa engage productively. Yes. Yes, the importance of this cleanliness actually is in line with the agenda and manifesto of our governor, Abdulswamad Sharif Nassir. Tumemwona yeye pia amejitolea kwamba ku keep mji safe na sisi, mji kwamba clean, na sisi kama wana Old Town tumesema tutajitokeza pia sisi kwa wingi kuhamasisha jamii kwa umuhimu wa usafi, na pia another importance nilivyotaja kwamba ni kwamba tunajaribu ku engage the youth on the importance of community volunteership. First, we're doing it because we are part of this community and we want to live and work in a clean environment. So that's number one. Number two, as a bank, we are very, very much concerned about our environment because a clean environment means that we also do business in a good environment. So basically, that's the reason we are here, to join this community so that we can work together to clean our environment. We are planning to weka waste bin, but the problem with waste bin, ukiweka zile za plastic na ukiweka zile za chuma, kuna hao machokora huwa wanakuja wanazichukua, wanazitoa. We tried it in 2019. Tumeweka a lot of waste bin, but we found out ikiwa ni usiku, ikiwa ni asubuhi, the chokoras wanakuja wanazivunja and wanatumia kutumia kama waste scrapped. So what we want, we don't want only waste bins. We want everybody to be involved, me and you, to make this city clean. Because the city is not about only the county government, but it's about watu wote ambao wako involved in this city. Kuna laws which are there. Ukipatikana leo wewe, I mean, watupa taka ovyo, tutakupeleka polisi and there's a 20,000 fine for illegal dumping or a 6 months unafungwa. We currently tumefunga wengi sana on that. We are currently at 50 maybe.